lahat nga internal organ, yan nga po ay matatanggal at malilinisan. At ang ating Doc Herbal Capsule 700 mg, isang sa umaga, isa sa tanghali at saka isa sa gabi. Ito sa Dr. Engito, proteksyon kakambal sa kalusugan. Sagot ka ni Doc. Sagot ka ni Doc. Labanan ng mga sakit, uminom ng Doc Herbal Coffee 15-in-1 with stevia. Magbibigay ng complete nutrients para sa ating pang-araw-araw. Kaya naman, uminom na ng Doc Herbal Coffee 15-in-1 with stevia. Mabibili sa inyong mga suking butika, groceries at sa lahat ng St. Joseph Pharmacy sa inyong lugar. Inyo pong napakinggan ang Sagot Ka ni Doc. Sagot Ka ni Doc. Kasama si Dr. Engito. Hanggang sa mga susunod na edisyon, pakinggan Sagot Ka ni Doc. Hatid sa atin ng Doc Herbal Capsule Super Gold, Doc Super Gold Vitamin C. Kasama ang mga produkto ng Doc Herbal Coffee. Sa patuloy na pagdami ng umiinom ng Mark Cafe 5-in-1 plus 1 Coffee Mix, narito si Ate Estrella Claro, 63 years old. Umiinom ng Mark Cafe 5-in-1 plus 1 Coffee Mix. Ang sarap ng natural. Estrella Claro, taga Barangay Buhangin, Baler, 63 na. Anong naramdaman niyo po nung uminom po kayo ng Mark Cafe po? Sa katawan, masarap ang tulog rin sa Mark Cafe. So ano masasabi niyo po sa mga kababayan natin? Ay magsibili sila para maramdaman din nilang ginhawa sa katawan. Bili na ng Mark Cafe 5-in-1 plus 1 Coffee Mix. Ang sarap ng natural sa inyong paboritong butika, drugstores, supermarkets, groceries at sari-sari stores sa inyong lugar. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Patso. Matay in 99.9% of bacteria and virus tested. Believed by eksperto in the Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Patso. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Mag-inom araw-araw ng Doc Super Gold Vitamin C 9-in-1. Tulong immunity, laban sa virus, bakterya, COVID at sakit. Mag-Doc Super Gold Vitamin C 9-in-1. Everyday, Doc Super Gold Vitamin C 9-in-1. Tulong pampataas resistensya para iwas sa sakit, tag-ulan o tag-araw. Sa presyong kayang-kaya, mag-Doc Super Gold Vitamin C 9-in-1 araw-araw. Doc Herbal Coffee 21-in-1. Doc Herbal Coffee 21-in-1. Tawi taktak no umay agpaagas. Indem nga tawenin daytoy bukol ti babati tiyan ko. Nangged ko daytoy Doc Herbal Coffee 21-in-1 ken Doc Herbal Capsule Super Gold. Manipod nagusara kadag itoy, nadlaw ko nga bumasbasit ti bukol ko. Abalito, mabuti naman at napauwi ka dito sa atin. Miss na miss ko na nga kayo, May. At itong lugar natin, relaxing, tahimik at natural. O, halika, magkape ka muna. May Mark Cafe ka dyan, ma? Aba, syempre. Natural talaga ang lasa ng Mark Cafe. Tuwing nagma-Mark Cafe ako sa Maynila, lagi kong naalala itong lugar natin. Relaxing at natural. Pati ba ako, naalala mo pag nagma-Mark Cafe ka? Magkape na lang tayo, ma. Mark Cafe 5-in-1 plus 1. Ang sarap ng natural. Now available in groceries and drugstores near you. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield
Bat Soap. Matay di 99.9% of bacteria and virus tested. Believed that eksperto in the Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilyang protektado, i-shield mo. Shield Bat Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Hi! Alexis Labrador po. Isa po akong radio commentator at naging masugid na user ng iCure Coffee 18-in-1 at iCure Capsule 750mg. Noong una ay wala akong believe, pero wika nga na walang mawawala, sinubukan ko ang gumamit. Di nagtagal, tuwing paghihi ko, may nailalabas na dumi ng katawan. Nawala ang pananakit ng bandang kaliwa ng puson ko at nakukontrol niya ang presyon at naging normal ang dati kong malapot na dugo. Kaya subukan nyo rin ang iCure Coffee 18-in-1 at iCure Capsule 750mg para inyong mapatunayan. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. The double whitening papaya extracts and vitamin B3. Certified world-class quality. ACS. This song is brought to you by M. Luwilier. Basta kwarta padala, mag M. Luwilier na. Lahat sigurado. RPN Radio Philippines Network. Radyo Ronda. DZRL Batak. Member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, 8 minutos kalpasan, ti oras ti alauna. Barong arima. At tuyan ti programa ng may manglingmingay, ken mangrayraya-aw kada kayo tinaldawaldaw. Barong arima. Maawis kayo nga rod nga dingeg. Barong arima. Mangtakwat kada iti addaan ilimlemeng ti talento iti panagkantaan. Barong arima. Programa mangtulong kada kayo, babaen ti panagbaling nyo anananay kumakanta iti kailupuan. Barong arima. Mangmangigan. Limpay lang RPN, DZRL Radio Ronda, Patak, Ilocos Norte. Barong arima. Baru Warimot. Beano na imbag nga malem tayamin nga sa ngapada, malem ti Miyerkules, 4 ti mabilang iti bulan iti Hunyo, tawen 2025. In kami ni sangbay kada kayo ti programa tayo. Baro Arimat Music Festival, programang kay pagliliwan, paglinglingayan no kasto yung oras ti madanunan. Anya mater aramidan nyo, gagayem ken kabsat. Agar Arbis, dito'y Batog Me, dito'y Barangay Baay. Yakam mo di taluglugaryo. Anak, kumusta mo taluglugaryo? Agtudtodo, agar Arbis kadimet. Alakit ipadamag yumet, atap nuno agpipin na damag tayo. Sa bagay, tayo ko na ti pag-asa, natapugan tayo ti panawen ti panagtutudo. Alawen pa pagayam mi dakit at yoro ti anakin gayam yo timonyo ti dati programa ni Ronald Idol Domingo. Itibiyang ti mas control da engineer Mark Angelo Asuncion. Kasameten agabi din ni Engineer Mark Tuliao. Itinagan ti administrative dayon ni Miss Mary Joy Gabat, supervision ken direction ti OIC tayo ni Mr. Rod Zadjan. No dadi kita kay chumeta kablaawan, no kaya ti makyandi ngay kanyak, dadi kita kay kablaawan, ag text kay laeng iti 0962-319-4703 ken 0935-804-3395. Beno papagaya man tayo den bye-bye again. Ato yan ti panglukat tayon nga ayog bilang musik malem iti Miyerkules. Okay, ato yan ti Sonata inakon isagot kada kayo. Kablaon tayo man gayam ni Mang Jun Salmasan kasama ni Compadre MM iti Lawag City. Baru Warimot. Nasa pa nga oras iti bigat nakasagan at damanin amaban karayanin tamagustuhan ta unay ti agpapa tanong nga gay ayos pambaranda nga aglaba nagiti membro ti saletan nararagsak da no agdadanggay da langoy dita kasla dita
da mauma ketinton madanunan panagpiles da umanay met aliwliwa dagiti may liliwan unay amata Baru Warimot. Alawen papagayam, tuloy-tuloy tintay pa nagkakadwa pa nagdrangay di programa tayo. 14 minutos kalpasan ti oras ti alauna. Hintay tultuloy lata tintay pa nagkakadwa pa nagdrangay ti programa tayo. Pero papagayam ti Roden di sabali pa nga sonata isagot ko kada kayo papagayam may sapay nga makamurmuray nga sonata papagayam makamurmuray ko naktano kasto nga panawen ket oras talagang tiyempo iti panaginana gagayem ken kakabsat ada detay text da dito tatay ay wen husto kanakong di dako maagtrabaho ay detay topiko tay tatay detay panagtatakaw alawel agtrabaho kayo hanggang agtaktakaw agpullo kayon tulat ta atin ni GRC Pagan toy manok ko anda manok ko kawitan do ti lampong na awan pagisukatan tapu malao apu mamianan no agawin urela masipsip kita turong wari ti apun na inibigan kanian akarit na gendang ketugalinan at kamagkaman kadag itiyo pa tumayak ta ay sangal daw pinakayaban at ni kapitan dati manok basulan upani ka arubahin na ilugmukan tay itlog na urela na bubunga duti buwang kerna kentaraki kaay ayo pa'y sabali apuli tanu isu papan makipulis uray la ulo na gumamkamatis yakno itanlo kakayen ko'y manukko kan kanayong payen gaag mamayo di payen makaabon iti nangako dumaraok iti parbangon di na masago nagladingit kas taon ay to'y pusog dimteng agasat to'y amamluyag amano tapangur orasan nuwag narao panagring ko nasamit aturo tapangur orasan nuwag narao panagring ko nasamit aturo. Okay, dito ni Jersey Pagan, to'y manok ko, composed by Miss Ofelia Justo, kumusta kami dito Barangay Nabutas, Lawag City, Ninang Ofelia Justo, ni Compadre Bong Aguinaldo, kasama ni Mami Chita Ungtubera, kumusta kayo dito Barangay Talingaan, iti Syudad Tilawag. Okay, tipay ti sabali pa yung sonata,
ni CJ Mendoza. Baru Walimot. Agbabakit. Dumngit kayo tata istorya Dinanumuk asa sa adek Tabaring nuin kaya gayek Tiyak dama apas pasare Agbabaketak Uwen Day tapun mo Tanubiti Inak makita Ket awan Esenturik na Yung no bageti Inak masirpa Nalaos Tiragsak ko Agbabaketak Uwen Day tatuno Wen gagayem ko Kitungge kayo Day di istorya ket pudno Apay nga taakas tirik na di puso Agamakagta jakmet may suru Kayo kata istorya Tinanumuk asa sa adek Tabaring nuin kaya gayek Tiyak dama apas pasare Agbabaketak Uwen Day tatut mo Tanubiti Inak makita Ket awan Esenturik na Ngem no baketi Inak masirpa Nalaos Diragsak ko Agbabaketak Uwen Day tatuno Wen gagayem ko Kitungge kayo Dati istorya ket pudno Apay nga taakas tirik na to'y puso Agamakagta jakmet may suru Okay, detarod kagayam kay Absat ti Agbabaketak manid pa lang kini CJ Mendoza. Baru Walimot. Okay, tuloy-tuloy lang tatintay panagdadanggay nang rugi tito duman dito yan kumpa request kuman ket no umapay nila gift thanks kumpa duen nga rod aga tudtudo man dito ye ba ore dito baay ket agtudtudo alawala agar arbis kanumat dijay bawa ala sige. Tuloy-tuloy tintay pa nagkakada pa nagdranggay alauna 21 at yoro din sa balipay nga sunata may sapay nga novelty song buben pa lang kadigiti the Mega Mix Singers at ni Kagawad Ian Paul Mendoza abot Adda sa lutsudek kada kayo no anyat amuyo anapateg itibiyagyo Syak amuk ti napateg itibiyag ko Isit istorya eket Lenggan nyo Amuyo ka di napateg ti abut Taysut nagkapuan Tayo ti abut Tanuwag ti guska Ket abut No uminom ka Ket abut numangan ka Ket abut nurumuar ka Ket abut at dapay kuma ikayat ko nga ibaga ka
kada kayo kas pamaneknek anapatek ti abut no di kay mamatik kanya kita. Saludsudek kada kayo no anyat amuyo anapateg iti biagyo no siyak amuk ti napateg iti biagko isit istorya eket dengganyo amuyo kadi anapateg ti abut taysud nagkapuan tayo ti abut tanuag ti guska ket abut no uminom ka ket abut no mangan ka ket abut no rumuar ka ket abut at dapay kuma ti kayat ko nga ibaga kada kayo kas pamaneknek anapatek ti abut no di kay mamatik kanya kita. Okay, deta ngarod ti sonata na polwan abot. Okay, ngarod gagayem ken kabsata. Intay to agi patukarin kadagiti request yo Madam Damalaeng. Iti may kadua 30 minuto si programa tayo sa balipay nga ayog bilang musika. 1:25 pangrekap tayo iti muna 30 minuto si programa tayo. Nagrigat a desisyonan nung sinut inaksurutan tay upubing wenno tay bakbakit agpadadamit anapatek no tay ubing asawae arignan kun atagtagibye ngem tay bakit iti pilye kanayon tun ti ararye tapno awan ti masaktan asawa eklata ida adwan ilipin ko pa'y latay ubing tay kasar kujay bakbaketen nagrigat a desisyonan no sinut inaksurutan tay ubing wenno tay bakbaket agpadadamit anapatek no tay ubing asawae arignan kun natagtagibye ngem tay bakit iti pilye kanayon tun ti ararye tapno awan ti masaktan asawa eklata ida adwan ilipin ko pa'y latay ubing tay kasar kujay bakbaketen paraan anak tay ubing para awir jay bakbaket wow nagpinta sa buy-buyaen para aldaw jay bakbaket para rabi ijay ubing wow nagmayat unay abyagen paraan anak tay ubing para awir jay bakbaket wow nagpinta sa buy-buyaen ila ang kek no sumruntun tay imun agpengetan tunakan kanayon ay buong tuntoy ulo tay ubing ti asawae arignan tun natagtagibye
bakit iti pilyet kanayon tun ti ar-aryet. Tapno awan ti masaktan asawa eklata ida adwan. Ilipin ko pa'y latay ukubing tay kasar kujay bakbaketen. Paraan anak tay ukubing para awawir jay bakbaket. Wow! Nagpinta sa buy-buyain para aldaw jay bakbaket para rabi ijay ukubing. Wow! Nagmayat unay abyagen paraan anak tayo ukubing para awawir jay bakbaket. Wow! Nagpinta sa buy-buyain para aldaw jay bakbaket para rabi ijay ukubing. Wow! Nagmayat unay abyagen paraan anak tayo ukubing para awawir jay bakbaket. Wow! Nagpinta sa buy-buyain para aldaw jay bakbaket. Baru walimot. Okay, datatay paraan anak gagayem ken kaabsat. Kanay, kanan toy na imbag nga malem mo. Ang natutudo kumpad, ganay kumpadre Leomar Verdadero. Kumusta kay dita Iliti Marcos, Ilocos Norte, kablante pa da kumpad Rodel. Bragas Balisacan, ni Mami Huling, ni Kabagis Roderick, ni Kumadre Melvi, Rosqueta, kumusta kay dita Iliti Marcos. Kasama ta ni Apo Kapitan Teddy Rosqueta, kaninang LC Rosqueta, kumusta kay dita Barangay Cali, Dingras, Ilocos Norte. Kumadre Regina Salvador, kumusta kay dita Barangay Baresbes, Dingras. Beno kagayam kirabsat, ag sublita ito kalpasan kadagit sumagmana pamalagip. Baru walimot. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZRL Batak, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, 30 minutos kalpasan ti oras ti alauna. RPN DZRL Radyo Ronda News Break. Naimbago oras yung kagayam karabsat, manipod dito yung News Center ti Estasyon RPN DZRL Radyo Ronda Batak. Adtoy ti kaudyang nga damag idatang oras, damag pa lang manipod dito lugar tayo. Mayoywayat ti live fire exercise babaen ti 4th Marine Brigade iti Barangay Bayog, Ijay, Burgos, Ilocos Norte, kaspaset iti Joint Military Training ti Philippine Armed Forces ken United States Marines Corps anawagan ti kamandag exercise. Ti kamandag exercise ket tinawen maiwaywayat para iti agdultuloy apan nakapayget ti operational readiness iti militar. Kabayatan na iti sabali paing damag pelaeng manipod iti pagilian tayo. Ikonsiderar ti Senado nga aramiden nga upat atawen ti termino wenno pa nagserbi dagiti barangay ken sangguniang kabataan officials iti kanito matuloy ti eleksyon into no Disyembre. Sigon ken ni Senate President Francis Escudero, karaman daytoy kadagiti na talantan iti taripnong ti Legislative Executive Development Advisory Council wenno LEDAC ginatendaran ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. dagiti senador ken kongresista. Itigakat ti Senado aramiden da nga upat atawen ti panagserbi dagiti barangay ken sangliang kabataan officials. Idinto nga iti gagem ti Kamara ket innem atawen met imunan nga nagturong ni iti Senado ni Naga City Mayor-elect Leni Robredo kadwana dagiti kapitan ti lugar no sa dinong indanon da ken kinidawda asaan matuloy ti eleksyon itaatawen gapu taawon pay ti tallo atawen nagserbi iti serbisyo dagiti agdama nakatugaw iti barangay ken sangguniang ang kabataan. Dahil tadi kaudyang damag idatang oras, kasagot serbisyo publiko ti RPN DZRL Radyo Ronda Batak. Manibod dito yung News Center ni Ronald Domingo, nagipadamag. RPN DZRL Radyo Ronda News Break. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZRL Batak, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, 1:32. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality.
Huwag magpalito. Sabi ng mga eksperto, DOK, Doc Herbal Coffee 15 in 1. Doc Herbal Coffee 15 in 1. Nagkaroon po ako ng bukol sa liig at nung narinig ko yung Doc Herbal Coffee 15 in 1 at Doc Herbal Capsule Super Gold sa radio, aking sinubukan po agad ito. At sa ngayon, lumate na po ang aking bukol. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fabcon, makabloom sa charm. Walang amoy kulong kahit sabay sa laon. Makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing, para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique Max Alaga, Max Protektado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Ang iCure 18-in-1 Coffee ay may sangkap na buwamera na makakatulong palakasin ang ating immune system. iCure 18-in-1 Coffee, mabibili sa pharmacy at Shopee. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZRL Batak, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, 1:34, tapagad Rodenti may kadwan ken maudi na 30 minutos ti programa tayo. Barungarima. At tuyan ti programa ng may manglingmingay ken mangrayrayaw kada kayo tinaldawaldaw. Barungarima. Maawis kayo nga rod nga dingeg. Barungarima. Mangtakwat kada iti addaan ilimlemeng ti talento iti panagkantaan. Barungarima. Programa mangtulong kada kayo babaen ti panagbaling nyo ananay kumakanta iti kailupuan. Barungarima. Mangmangigan. Limpay lang RPN, DZRL Radio Ronda, Patak, Ilocos Norte. Barungarima. Barungarima. Okay. Tarot gagayam kabsat ti sonata wenno digiti digiti commercials tayo kanak man kaddi. Hintayo na subyanan ti programa tayo. Okay, kuna na pa dito inaimbag nga malem mo sir, request man tayo narigat ti manglipat, isagot ko ti amin. Adi makaliplipat. Thanks, God bless. Kuna ni Mami Rosalinda Bumanglag. Alay isarunutan to deta request mo Mami Rosalinda Bumanglag. Tainta intan ipatukar deti request ni Miss Christina Makatumbas. Barungarima. No umapay nilagip pa.
makikita taladawang agliday ko'y puso no umapay ti lagip jak mapendan ti agladingit manupay ngal daw ti urayen tapnuin ta manen aglangin sa lutsud to'y puso kimutek-tek ang kadin no makikita taladawam agliday to'y puso no umapay ti lagip jak mapinggan ti agladingit manupay ngal daw ti urayen tapnuin ta manen aglangin sa lutsud to'y puso kimutek-tek ang kadin no makikita taladawam agliday to'y puso no umapay ti lagip jak mapendan ti agladingit manupay ngal daw ti urayen tapnuin ta manen aglangin. Okay, datarte kiddaw ni Miss Christina Makatumbas. Intimatan iya patukar dati request ni Mami Rosalinda Bumanglag. Dati kano narigat timang lipat. Okay. Ito yung dati paborito ni Mami Rosalinda Bumanglag. Ita Barangay 10. San Nicolas, Ilocos Norte. Ng dinamat kayat Mami Rosalinda. Anang arod? Ay mayat sa mayat. Magurikat iskip tapay lang. Ket at dati patalastas na. Alalistum. Alistuam. Dato yan datay requestan ni Mami Rosalinda Bumanglag. Dita Barangay 10. San Nicolas, Ilocos Norte. Narigat ti manglipat kano. Di na kano malipatan tay sweetheart na. Inayat ka, napudnuken na tarnaw. Ngemin kulbong ti puso, kanin ka linipat
Alawen kagayam karabsa tetarad ti narigat ti manglipat independent ni saruno dati sa balipay nga sonata. 1:45 ti oras tayon papagayam. Okay? Adto na ti kanta nga napulwan ayat nga napudno. Paborito met ni Manang Emeline Butay de los Santos. Isagot tayo pa kay ni Mother ko Mrs. Bansita Domingo dita Barangay Kalayab, Lawag City. Okay, detarod tay ayat nga napudno. Okay, di man tay requestin daman na Agnes Agbayani isawag tayo kay ni Ma'am Fiakino dito Barangay Kalayab, Lawag City. Kay ni Mami Guillermo Solisipan dito Barangay Baay, iti siyudad ti Batak.
ti inspirasyon ko iti inaldaw-aldaw apanagbiag ko. Tasikat pagtaudan lawagan ay isang sangayan kapuken ka ang nanayon tiragsak ken panagkaawa si kametla tigapuna nuwapay nga agbibiyag at kita ketawanen tiragsak ko nukas bilang mapukaw ka awanen di makaartap panangipatek mo kanya biag tuy biag ko ay ayaten ka nga awan kaasping na panagayat nga intalali sikat inspirasyon ko iti inaldaw-aldaw apanagbiag ko tasikat pagtaudan lawagan ay isang sangayan kapuken ka at nanayon tiragsak ken panagkaawa si kametla tigapuna nuwapay nga agbibiyag at kita ketawanen tiragsak ko nukas bilang mapukaw ka awanen di makaartap panangipatek mo kanya biag tuy biag ko ay ayaten ka nga awan kaasping na biag tuy biag ko ay ayaten ka nga awan kaasping na Okay, dapat 5 minutos kasanguanan ti oras ti alas 2. Kablang ti mampay ni Mami Pilomena Luming Agamaw Pilar. Okay? At yung roden ti pangrekep tayon nga ayog bilang musika papagayam. Ti detoy sa bali pa parang ti programa tayo Baro Arimat Music Festival Wednesday edition. Baro Arimat